dihita manang di dia pehita maringanan. Tikion jupang de pehita di ABC Ministry. Nah, noaing kami syuting di Zoom oleh karena sada cuaca naso mendukung. Jadi kami dan boy pajupang di Tikion, noaing boy di via Zoom. Nah, di baik kami di Sadarion. Baik, Sadarion Marsiajar Mahita di persajaran 12 nomor judul di Uhumi Jala di Parsilakon. Ayat Syapilokta didok songonon. Jadi dipukul tolui marsuara na balga ma Jesus menjauhon. Ale debatakku buasa tadi konemu au. Eloi, Eloi, lama sabatani. Markus 15 ayat 34. Ima ayat syapilota di Sadarion, martangiang mahita na dibuan pandita M. Hutasoit. Martangiang mahita. Alea manamina di surgo, puji-pujian pasangapom madeho Tuhan. Nang marsiajar dohami, sian hatam na badia, marhite parsiajar sekolah sabat namin na pa 12 ho. Urupi hami marhite toddi porbadia. Asa salhu na ubige chenelon. Boy marlas niro hama jakon hatami. Jala pasu-pasu salhu na ruas na ubigesa. Jala sesa male Tuhan akka dosa pangulusan nami. Asim maroham marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mulai itu pendeta M. Hutasoit nombain sadatang yang buka di persejaran 12. Baik, didok hari Minggu persejaran di sebagai sasa Minggu. Nah, ada dua narasumber. Nah, perjolo pandita M. Hutasoit, dohot paduahon pandita E. Purba. Tikion di hari Minggu, nomor judul Atehe Raja Nihalak Yahudi Diho. Ada sada kutipan di hita Sadarion, silangi mahuhum hamatean namar sailea tarlemobi di nasida nado jupang di sona. Tung andul situtudoi pangonggomi sian si pelebegu martahi laho paluah. Baik, di persejarah tadi bagas saminggon marsiajar mahita di persejarah saminggu na di patorakon pandita M. Hutasoit dohot pandita E. Purba. Tapasama tu pendeta E. Purba di hari Senin na marjudul tabema diho raja ni Jehuda. Adorong di patorakon pandita Purba suku-suku tu pandita Purba si songonon suku-suku namang pandita. Halaki dang diboto dia do sorry. Halaki dang diboto dia na binain nasidai. Alai buasa di naso binoto nasidai dang gabe alusi sogot di nasida di ari parhumani. Pasak matu pendeta Purba. Mulai teh pasajerata dari Senin tanggal 16 September tabe madiho Raja ni Yahudi. Deson pasajaraton taringot di sahi jala taringot na diuhumi Yesus adorang so di parsilakon. Di pasajarato di dokon bangsorum mengalasai halak natal hurung adorang so dibuat tu paruhuman na parpudi. Ditanggali pahen na sida derahutut tu sadatiang dungi dilasahi mardongal lising-lising sian hulit na di ujungna dilohotton holi-holi
hasa batu dohot labang. Di son pasajarat tadi hari senanon di babua Oma dinalau diuhumi Yesus, dinalau dipasilakut Yesus. Dilasahi ma Yesus. Dilasaki Yesus. Ditogion akka soldagu ma ibana tu paruhuman. Menguduti pangaleaonna. Huhut manulukot tu ibana bajudak. Dison memang saddo sikor asiroha. Dina diuhumi Yesus. Diso di rokot takas do tadi dapat tetangga di si di akan nama jaha barita ala ni Yesus tutu sadok sahalak raja. Jadi halak romon pabenan nabi naka akasoldawi nama le Yesus ima mamasakon tolong tu si majujung ni Yesus manijuri Yesus dungi ilopit nasida pak nasida lau makormat mangisahi Yesusi. Ngadi pasakot tolong tu si majujung ni Yesus ditijuri musekan jalan nung sai ilopit pakna. Lapatan na sa paben nasida marulakulak diulahon. Lapatan na say dilasahi do nasida do ibana. Sa ditijuri molo diceritaon dang hola sahali dilasa Yesusi. Mola dong idokon ison mangalasaki dilasaki diulang-ulangi tijuri pedang na hola ditijuri diulang-ulangi ya tijur ne jala nama mangale Yesus sope terus diulang kedula somal la di parhuman hal aram songoni dopak kalak na salah dopak halak na di laudi dabut uhum dipasilakon ditogu dilea di baju dap dipasang mamusekan tu Yesus sada tupal sian duri casuga asihiro. Jadi sonokon alai dihagigin halak jahudi do halak na marsaemara di dalan di Markus 15:20 manuraton nasida mananggal ho baju dap dungi menuluku pahean natu ibana marhitei sada asi niroha do idaun siapang gonggomin rum tu halak jahudi ditiki dohot inganani. Alai diso suku-suku nakingan. Halaki masuk na halak rum. Dang diboto dia nabi na ninasidei. Alai buasa dinasobinoto nasidei dan gabi alusi sogot dinasida di ari parhumani. Di pabenan ni halak rum tu Yesusi na dipasakon tolong tu si majujung ni Yesus ditijuri jala marlopipat lama kormat mangalea Yesus salaki dan gabi paruhumat tu alaki alaniahan ala halaki mengulahon hatani raja dang nagabe sian dia seni rohani nasida na mengulahoni jala dang sian parbinotan ni nasida jangan pada jala dang boto alaniah di uhumi Yesus ala tugas ni alaki pada laton tita manang na patik dang nagabe mengulahon sian nasa pikiran nasida ale mengulahon nasa patik ni raja do makana diulahon ma songoni ala nagabe sada tugas do laki nala manguhumi jolma nala si uhumon jala nala sifat silakon di bahasa dang pola gabe alus sogoti dinasida denal parumani ala dang nasian pikiran halaki na mengulah tu Yesusi na mengulahon patik do halaki diulahoni. So ini masuk sukun alus ini sukun di arsinen padita siman kali muliate. Muliate tu pendeta purba na pasatong na patorakon sada persejarah di hari Senin. Baik, pamasuk ma persejarah di hari Selasa nomor judul di Parsilakon. Nah, dibuat pandita M. Hutasoid. Nah, suku-sukun di hari Selasa asa di patorang pandita M. Hutasoid. Sokong non suku-sukun natu pendeta M. Hutasoid. Songon dia do hita mengatusi lapatan ni hamatean ni Kristusi tu hita.
Pasak matu pendeta M. Hutasoid. Mau lihat itu pendeta Yeshi Manukalit di suku-sukun na di patorangna ima songo dia dohita mangatusi lapatan ni hama mate ni Kristus tuhita. Yesus Kristus ikut tawoto do buasa mate ibana. Songo di sukun ni pendeta Manukalit tuau manang natuhita buasa ikut mate Yesus manang ahado pangatusiot tuhita alanya Yesus mate. Dia kaparsejarat tanok salpu nung ngata guruhon ima hama mate ni Yesus Kristus ala ni dosat tado di portibio. Yesus mate umokopita akka perdosa. Dina ditoppa debata kita jolma di bagasan hasangapon na marlinang-linang na mabahen tumiru rupa ni debata. Na tinoppanay ima hita jolma alay mardosa. Dung mardosa asido rohani debata tuhi. Pola do disuruh anak nana sasadai paluahu kita. Jadi alusna ima di Yohanes tuliak saplonom nga sering tabigion jot. Yohanes tuliak saplonom ay songonodo holong ni rohani debata di portibion. Pola do anak na sasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling-liling na di iba. Jadi itu benar benar Yesus mati. Umokop kita, paluahop kita, sian hamagowan, manang hamatea. Jadi di persejarah dari Selasaon, ima namar uluan dipersilahkan. On sada uhuman nabi ni halak rum akaise namar jahat namar dosa diuhum markite dipersilahkan. Apa gurang do uhuman na dilempar do batu sampai mate, adong musena dibunuh dohot podang, adong muse na disokik macam-macam. Alayon sada uhuman na palea marhite dipersilahkan dihau pinor silang dang umatiris mudar manang dang lurus mudar alai mate di pasokik-sokik manang na disiksa kada uhuman na hacit na ni tahun ni Yesus. Alai sebenarnya diakka na porsea tu debata molo diingok do peristiwa nama persilahkan Yesus manang natar taguruhon siam Bibel hatani Tuhan boy do hita usolhot ro tu debata marhite haporsiota alana tapak kilalahom manuaing sungod dia do na dipersilahkonon holan manaon dosatta. Jadi ikon lobi jonok do hita solhot tu debata alanya ala ni parsitaonanna lau manugu hita siarura amatian. Jadi irwen na taguruhon di persejarah tar Selasaon perlu taguruhon ima Yesus Kristus na di paukinor silang ala ni kolong ni debatado tu hita balu kita sian hamagoan manang amatian pendeta nami so ni mana boyo patorang di hari Selasa. Mulai ate tu pendeta M. Hutasoid na patorakan di hari Selasa nomor judul di persilahkan. Baik di hari Rabu nomor judul ditadikon debata. Ya, na di patorang pendeta E. Purba. Pendeta E. Purba na suku-suku na sangonon
tu pendeta purba. Do parbue ni hamatian ni Yesus di ujung ngabahen di ujung na bahen tu sardok hita. Pasama tu pendeta purba. Mau lihat di persejarah di hari Rabu tanggal 10 September di tadi kode Batak. Mulai buka persejarah di son bersejarah meta buku Markus patuduo silang naga besada inganan nama say hulum nang di perdagingon songoni nang di partodion songgop na hulum di Golgota di hosni ari Jumat saat raw di pukul 3 alay di hosni ari songgop mana hulum tutano tuliat tanon saat raw di pukul 3 ima nata surat di Markus 15 ayat 7. Multa buka persejarah judulnya di tadi kode bataon hatan di Yesus di hapino silangi di guari may jojo na maliali namar tangiang ibana jojo tu de bata manukun boa sama di tadi kode bata ibana dene se pesalme 21 ayat sada ayat nomor dokum di Markus 15 ayat 24 do 20 patuduon ya hata buku na bade digonopi di hamamate ni Yesus nang di tonga-tonga ni tahin hajahaton ni jolmay totong digonopi akka sakka ni debata dang na ditadikod debata Yesusi alay na manggonopi akka sakka ni debata de mate pe Yesus dia penor silang holompe di hosni RI di permoding ni Yesusi alay dang nagabe na ditadikod debata imana ali memang ima sakka ni debata di pertibion song na di jahon ni padita hutaso nakingan ala holong ni rohan di debata do pola mate anak na sasare jadi na mate pe Yesus dang na ala ni na itadikod debata alani holong ni debata do kumokop jolma nang ro di pertibion hata ni Yesus disilangi di surat ton di hata aram na lapatan na ale debataku sian hata Eloi Eloi na diayati di salin sian hata elahi molo di bahasa Aram molo artina na di jona dang na si Elia ala ni johuna ni jona Yehaweha manang na debataku jadi song suku-suku ni pardita semanuk kalit ahado parboy ni hamatian ni Yesus di ujung na bahit tu sadok hita dinamati Yesus maribak bola dua ma hire-hire na di bagas joroy na patadahon na igonopi de batama dang adong be nalaw siliano be manang piliat situtungo be nalaw si bayano be di bilik na badiyay bilu na badiyay kalau mabula dua hire-hire ngari gonopi be oddo biru manang na nagabe pelia situtungon na asli lapatan na parbay na tuita hamamatin Yesus nga dito bus debatabi hita seddosa nilebe hanguluan itu hita jadi madok mulate mahita dinamati Yesus di hapinor silang na diparsilak ko Yesus na palo kita do sian dosa na tabayin bakat dosa na nataay satu sadalion Oma persejarah di persejarah airam mulate. Baik, mulai orang tuh pendeta purba. Nah, nunga patorakan di hari Rabu. Masuk di hari Kamis, patoran pendeta M. Tesoid, nah berjudul di Peakon Asa Maradian. Di Peakon Asa Maradian. Suku-sukuna songon dia do argani pangurupion ni si Joseph sian Arimatea tarlumobi hatiani dan adong tarida akka sisean ni Yesusi pasama tu pendeta emu tesoid ya mulai pendeta menukalit
Sungguh dia do argani pagbaynan ni si Yusuf sian Arimatea taring tuama mate ni Yesus. Mulut aja di Markus 15 ayat 42 sahak 47 lidok di sini. Jadi dumbo tari di hari perhubasani ima patujolo ni hari Sabat. Roma si Joseph sian Arimatea na masuk rapok gudang kalak nasangap na maima di harajaon ni debata di patomos marohana lau bongo tujolo ni silatus mangido bakke ni Yesus. Jadi ayat selanjutnya terus ditaringoti do songo dia hina sangat ni si Joseph na sian Arimateo. Alana leleng do si Joseph on pai mai mahon Yesus. Harajaon ni Yesus. Ate na di bagasan aporsion na ibana lau mengalului harajaon ni Tuhan pola do ibana pai mai mahon. Alai dung diboto oh Yesus Kristus. Si balua ni narwana ya di parade ibana do sada kuburan na sendiri nani pahak siap batu laos di pihak koma di si songon judul ni persejaraton di pihak kon asa maraja dibuat do kai panjang mangalilit Yesus mabalut laos dibuat tu kuburan alana dipangido ibana tu si Latus di parkudos son ibana do setara na sida tarsonggo si Latus pa ena tohodo nung mate Jesus ni narhana di jo ibana ma uluan ni soldadui ana ngato mo mate Jesus Roma letenani di dok na mate be sona disukun ni si Latus. Tapi si Latus sebenarnya bodo paluah Yesus ima di persejaran marang diri punan di hari Jumat. Bodo di paluah ibana Yesus Kristus alay ibana na sangap molo di paluah Yesus berarti dang alay ni kaisar ibana. Imang ko padapok ni berarti alay Roma si Latus diabe di pasah matunatoropi saat dihamu mainin na diabe di parsilap pemba Yesus ditijuri nona ni patorang ni amang pendeta Purbanakengan disiksa manang na dilisingi sahat tunamate Yesus Kristus laos di baim muse ima suksang duri tuluna dilabang tanganna dilabang dohopakna jala diparsilakon tung uhuman na matcailea di halak rum. Alay dung mate Yesus Kristus tarhato tong doyang gosilatus longang dorohana toho do mate alana gurang jol mamanokon anak toho mate Yesusi na digati do alana Yesus debata dang bui mate Yesus ninna apa yang dibotos secara manusia mate Yesus Kristus alay hadebataon na dang mate debata ya alay didok maarak toho mate Yesus napingsan do tahe jadi kurang maka isu-isu si songoni makana pola disukun silatus letenani nong toho dah Yesus mate hidup banna dibuat si Joseph cian Arimatea pakai ni Yesus dipanggil tu silatus asa dibuat tu kuburanna dong disi mai bana maboto karajon ni debata jadi si Joseph pun tu na arga do hama mate ni Yesus di bana jadi hita pe tu macerga do hinabal gani panobusion ni Yesus tu hita mate ibana aturan na hita do na mate seliling-liling na alay porsea hita Yesus Kristus panuhok kita
Jadi songor ripunan na di parsejarat tadi hari Jumahaton, ripunan di parsejarat ta, ya, molo ditiki namartahi si Pilatus lau paluahon, alai bana gengsi manangna mapartaruhon jabatan nibana do imana antara adil manang daw. Alana parsejaratan dihukumi jala dipersilahkan. Ibana menguhumi sasitong na ikon uhum napas. Alay alani natorop gabe umarga ibana di jabatan sian uhum natikos. Jadi dina dihukumi ibana Yesus Kristus panguhuman tu akka na jahat pe bainon ni debatado uhum nasa sitong na ya jala uhumima nagabe uhum polong na diban ni debata tuganuk jolma baik akka perdosa nang peha akka perjahat ikon adil bainon ni debata uhum tu partigor doho uhum tu perdosa sa adil-adilna daksong si Pilatus didebu uhum tu Yesus ape dang marsala Yesus ya, ibana doha nagabe panggonggomi disi naikon pati kosos sebenarnya sasitong na uhum alay daw alay ope taingok ma Yesus ikon mambain uhum dosa halion di arajaon ni Tuhatta dinaro Tuhan Yesus diuhumi dosa luhut akaha jolma baik na porsia baik na soporsia jadi omma persejarah dihita songoripunan na molate mamang pendeta nami pendeta Khalid do pendeta Purba Tuhan mamasu-masu ita sude amin. Mulai tentu Pak Pendeta M. Tasoid do Pendeta E. Purba na patorakon di bagasan saminggu parsiajaran sikula sabata di persajaran 12. Ya, tuhita amang dainang. Ya. Tatonton video on ABC Ministry asabui kita mengatusi akka parsiajaran di setiap triwulan na adong di bagasan tahunan. Baik martangyang mahita dua tutu, adong beberapa tangyang na boy tatanyakon sada ditanyakon Bapak Joshua Sibarani doho sude ruang di Uni Indonesia kawasan Barat Asara ni Tuhan. Pasama tu pendeta Purba mabain sada tangyang. Oke, matanya kita. Ale Tuhan Jehovah, debata nami, pada mulai kami Tuhan, di bawah setikion, di nama sejarah kami Tuhan, siang persejarah sekolah sahabat marhata bata, diuhumi jala dipersilakan. Tuhan, dipersilakan Tuhan, dalam menggonopi akasakakmu, dalam menobus kami sedosa, menunggu kami sejurang rurah hamatean, asatung boy kami Tuhan, boy kami masuk di haraja surga nang penaradem Tuhan itu. Sehingga mapasejarano dino bege pasejarano para dihami mahlite ABC Ministry Tuhan sehingga mahlite pasejaran marhatabata ko Tuhan lam tuguha portion nami Tuhan ram maradi hami nalam paimaon harom napa dua halikum. Tuhan pasatami di mana bege amang Joshua Sibarani di bagasan persahito di bagasan tikyo Tuhan. Sehoma Tuhan na pamalupon marhite obat marhite akka na bantu marhite keluarga marhite akka tangiang nina makaholongi Tuhan seanggia Tuhan tumibu sehat hipas amat Tuhan boy hami rapak margareja pashaton memuji pasangapogwar Tuhan nang songoni sudeno begesa hatamot Tuhan marhite persejaran marhatabata ko Tuhan seanggia sude di lam garaha porsion na Tuhan lam mengarade hami lam anomu halorom na padua halihon. Sudah Tuhan pasatami pendeta Yesus Manukalit na
memimpin acara Tuhan nang soni pandita hutasoit nang soni pandita purba na paradehon sehingga ma Tuhan boy hami di pasu-pasu di bagasa ko Tuhan asa boy lam madok maliati hami di bagasan ngulu nami sadaron rodi saliling nililing na Tuhan pasatami tanging nami Tuhan sesa sudey akadosa nami Tuhan di bagasan ni Yesus pasatami to tanging nami on. Amin. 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 Baik, mulai teh tu pendeta mutasoit do pendeta purba. Jadi tu hita amang dainam kami marpangiduan tu hita salutna manang di dia pe hita maringanan. Unang lupa di hita mang like, subscribe YouTube ABC Ministry dohot di komen di kolom komentar na adong di YouTube ABC Ministry. Asa hami natun boy ringgas dohot boy mapatarakon parsiajaran Sekolah Sabat di edisi Bahasa Bata. Hami mandok mandok kita salutna. Horas mali ita salutna.